Wih, dapetang suba ramé. Niki makacihna Ida Dané sampun nyungkemin pikamkam Ida Sang Angamongrat. Ngajegang seni budaya Baliné. Nah, alit-alit, mai dini paekan negak, suud malu monto mecil HP. Kéto masih para yowana, mai dini paekan negak. Mémé lakar masatua jani. Inggih, Ratu Ida Dané sané dahat wangiang titiang. Pamekas maha panuréksa lan para panuréksa sané dahat kusumayang titiang. Sané mangkin, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Ubuh. Om Swastiastu. Nah, alit-alit, ada katuturan satua, anak cenik, suba kalina mati tekén mémé bapané. To makrana ia kaadanin I Ubuh. I Ubuh ajaka tekén pekakné, ané sadina-dina makena bubu ka tukadé. Pih, Déwa Ratu, demen pesan I Ubuh nutug pekakné makena bubu. Sawiréh sesai maan bé udang gedé-gedé. Ané jani, I Ubuh suba matuuh pitung tiban, suba masuk ia di sekolah dasar. Teka uli masuk, ajahina ia ngulet bubu tekén pekakné. Disubané sanja, ajakina ia makena bubu kemu ka tukadé. Makiré peteng, tongosina ia malajah, ajahina nulis Bali, mamaca Bali, magending Bali, muah sané tiosan. Kéné I Ubuh magending. Ada takut. Ngutang toya ngalih ayu. Pih, Déwa Ratu, yén suba pekakné ningehang, demen pesan atiné. Nah, ané jani kacritayang I Ubuh luas ka tukadé makena bubu. Disubané ngangkit bubu, demen pesan atiné I Ubuh. Sawiréh bubuné liu sajan misi udang tur sada gedé-gedé. Laut udang-udangé ento abana mulih. Disubané matanding-tanding, adepa ka peken. Pipisné punduhanga di celengané. Kéto jemetné I Ubuh sadina-dina nekang pikolih. Nah, cening, gelisang satua énggal. Semengané jani, buin I Ubuh teka uling tukadé. Sakéwala, I Ubuh masebeng jengis, tur maselselan. Kuda kéné lacur tiangé. Tusing ja misina ngukud bubuné. Neked di jumah, tengkejut pekakné I Ubuh nepukin cucuné buka kéto. Tur matakon, "Cening cucun pekak. Adi tumbén cening teka uling tukadé ngeling sigsigan buka kéné? Tegarang tuturang tekén pekak." "Pekak. Pocol tiang makena bubu. Tusing ja misina ngukud bubun tiangé. Kija ya lakuna udang-udangé? Apa ada ya anak ngemaling? Yén kéné unduké, nyanan petengné kal tongosin tiang ditu bubuné, apang tawang nyén ané ngemaling isin bubun tiangé." Kéto I Ubuh masaut baan jengahné. Kaliwat jengah I Ubuh, sawiréh ada anak ngemaling isin bubuné. Sanjané ento, buin ia makena bubu ka tukadé. Tongosina ditu bubuné, nyilip ia di sisin abingé. Tengah lemengé, uling tibuné, ada tonya gedé teka. Muané aéng, awakné mabulu, kumisné jempé, jénggotné lantang, ngangkedang bubuné Ubuh, udang matah-matah amah. Pih, tong dayanin. Né ané ngemaling isin bubun kainé. Kéto kenehné I Ubuh. Cara sing ngelah rasa jejeh, pakéna tonyané ento tekén I Ubuh. Huk! Wis! Liduanga jénggot tonyané tur sada nganggar badik. Wéh, iba tonya nista. Ulah aluh ngalih amah ngemaling isin bubun kainé. Jani masin dosan ibané. Sing buungan jani iba lakar mati. Kéto I Ubuh mamunyi baan gedegné. Tonyané ento jejeh pesan nepukin badik I Ubuh ané mangan tur ngidih urip. Ampura! Ampura! Da icang matianga. Icang madan Gedé Urup. Ditu umah icang di Tibuna. Yén cai olas tekénin icang. Né, né, né ada pis bolong akéténg. Apa ja tagih cai di pis bolongé né, sinah lakar prasida. Icang tusing ja kalengsap tekén olas cainé. Buin pidan, yén cai nemu pakéweh, sambat adan icang pang telu, sinah icang lakar teka nulungin cai. Pih, Déwa Ratu. Ningeh munyin tonyané buka kéto, angen pesan kenehné I Ubuh tur ngelebang tonyané ento. Disubané nyelepang pis bolongé lakar mulih. Mara ya I Ubuh majalan telung tindak. Matolihan ya buin kuri, dapetanga tonyoné ento suba ilang. Nah, cening, cening ngajak makejang. Neked di jumah, I Ubuh nyatuang unduké buka kéto tekén pekakné. Cening cucun pekak. Yén saja kéto buka satuan ceningé, melahang, melahang ngejang pis bolong ento. Kéto pekakné I Ubuh nuturin. Alit-alit ajak makejang, ané jani kacritayang mémé wénten Ida Sang Prabu ané sadina-dina nyakitin panjak. Sesai Ida ngadang balih-balihan ané nyejehin. Jelema aduna ngajak macan. Taén masih Ida nglebang singa ané layah makenta. Béh Déwa Ratu, makejang panjaké jejeh, tusing ada ané bani nglawan. Ané jani, Ida Sang Prabu ngadang pacentokan buka kéné. Ada bangbang linggah, misi sakancan sanjata ané lanying, tumbak, keris, pedang, muah ané tiosan. Nyén ja koné ané nyidang ngecogin bangbang ento, tur ngalahang Ida, lakar kadadosang raja ngentosin linggih Ida. Suba liu pesan panjaké ulung ka bangbangé, kena tumbak ané lanying, laut ngemasin mati. Oh. Péh, Déwa Ratu. Égar pesan kayun Ida Sang Prabu, sawiréh tusing ada ané nyidang ngalahang. Dugas ento, ada masih I Ubuh paek mabalih ditu. Sawiréh tusing ada buin anak bani makecog. Tulud-tuludanga I Ubuh tekén timpal-timpalé. Mémé, ngejer batisné I Ubuh, nepukin bangbang linggah misi sungga. Ditu lantas I Ubuh inget tekén munyin tonyané dugasé pidan. Tur ipun ngemigmig. Gedé Urip! Gedé Urip! Gedé Urip! Tulungin tiang! Mara kéto, jeg suet, puih! Cara makeber I Ubuh, nyidang ya ngecogin bangbang linggah ento. Makejang panjaké bengong, masuryak tur nyunggi I Ubuh. Hérang pesan kayun Ida Sang Prabu, sawiréh tusing ada anak ngrunguang. Tur ipun ngandika, "Éh, panjak-panjak gelah ajak makejang. Néné jani tolih gelah lakar makecog. Yén saja gelah tusing nyidang ngecogin bangbang ento, ditu mara gelah madan kalah." Raris Ida Sang Prabu nabdabang raga lakar makecog. Tan pasangkan, cokor Idané maserit. Ida runtuh kabangbangin ibénin tumbak ané lanying, raris ngemasin séda. Nah, ditu lantas I Ubuh kadadosang raja. Sasukat I Ubuh dadi raja, sami jagaté sutrepti, Makejang saling asah-asih lan asuh. Sakadi anak wikan maosang, jana nuragadi tuin kapangguha. Inggih, Ratu Ida Dane sareng sami, piteket sane kapikolihang ring satua puniki, sangkaning uling cerik suba jemet mlajahang raga, setata malaksana melah tur subakti tekening anak lingsir, sinah lakar kasuecanin olih Ida Sang Hyang Widi Wasa nemu karahayuan. Samaliha Ida Sang Prabu, yadiastun ngisiang gumi, akeh madue arta brana, nanging setata drohaka nganistayang panjak, pastika lakar nemu kasengkalan. Sakadi daging kakawin, siapa kari tan temung hayu, masedana sarwa hayu. Niata katemuaning hala, masedana sarwa hala. Sapasirake nenten pacang ngamanggihin rahayu, yening sampun mapidabdab antuk sane rahayu. Pastika pacang ngamanggihin sane kaon, yening sampun pidabdabe mapiranti antuk sane kaon. Inggih, kadi asapunika satua sane prasida aturang titiang. Kedis goak makeber kesemane. Satua bawak mogi wenten kasuksemane. Om Santi, Santi, Santi.